Ah, ils sont... Ah, j'aime bien. Ça va ? Mais vraiment, ils sont doux, quoi. Oui, ils sont mignons. Ils sont mignons aussi, oui. Bébé. Bébé. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Akken i wen-d-nniɣ déjà di YouTube. Wagi d axxam ajdid, Ḥmed Aberkan. Donc, j'ai acheté cette maison. Je vais encourager les Kabyles, justement, bac ad aɣen ixxamen. Xaṭer ad twalim, wellah, ad wen-d-iniɣ, déménagement, ad yakk i ttagadeɣ i ddunit. Teẓriḍ, ḥaca déménagement i iweɛren di ddunit. Donc voilà, c'est ma nouvelle maison. Dagi ara wen-d-xedmeɣ les lives tura. Non, ça y est, il est à moi. Donc, les voisins diɣ lhan, ack-iten d Iṛumyen akk. Voilà. Voilà. Acu ad d-tafeḍ ɣer tewwurt-ik? Ad tafeḍ ijeǧǧigen. Ɣer tewwurt-ik, ad k-d-awin ijeǧǧigen. Sois le bienvenu. Donc, mazal azekka ad nexdem trisiti. Azekka, mais quand même, là, sɛiɣ les trucs solaires-nni. Amek ara rreɣ tura? Voilà. Donc, l'entrée. Dagi, c'est la douche. Ad nxedem kan les trucs-nni n trisiti irkelli. La douche, les toilettes, tout ça. Dagi, c'est la chambre. C'est une autre chambre. Ahan mazal. Après, aql-aɣ nettwalim ikarṭunen, nettwalim akk aytmaten, ata yeččur usalon. Xedmeɣ-d une petite place quand même. Bac ad gganeɣ dagi ussan-agi. Atan ccɣel i tḥemmlem irkelli. Dayen ikumus yettwalaf dagi. Donc, azul fell-awen. Ad ddmeɣ tura, ẓer, comme d'habitude. Voilà, j'ai un grand jardin. C'est ce qui vraiment i yi-iɛeǧben deg uxxam-agi. Mennaɣ-awen akk ay Iqbayliyen akk. Wagi c'est le garage. Mennaɣ-awen akk ay Iqbayliyen ad taɣem ixxamen ula d kenwi. Ahan le désordre akk twalam. Ayen akk sɛiɣ nekkini, tiẓurin-inu. Ẓram amek nekkini ḥemmleɣ akk ciṭuḥ la nature, ḥemmleɣ akk. Tani yeččur akk ddunit. Dagi, plasiɣ la tournelle-agi ussan-agi. Ana d akk les casiers. Kullec atan winna, l'armi n kra garage ay atmaten. Tellement jmeɛ, jmeɛ, nruḥ ar tmurt, jmeɛ, nruḥ ar tmurt. Tewwin-ak iqqar ur tettruḥum ara, Naɛima Ṣaleḥ i teqqar ur tettruḥum ara. Cengriḥ ak-iqqar, kun-spilsiɣ, lḥerraga, kun-quqreɣ akk syagi. Ah, yemma, yemma. Donc voilà. Donc, encourager akk Leqbayel. Il faut acheter, il faut acheter tmurt-agi. Ad taɣeḍ un bien, kagi, c'est pas cher. Axxam-agi yettqam-iyi-d à peu près 140 000. Fkiɣ un apport personnel, bien sûr, xaṭer ilaq diɣ ad txedmeḍ. Ahan ass-agi wwiɣ-d tiyuzaḍ-nni-inu. Muqel, muqel anda sṭalint, muqel, muqel. Xedmeɣ-asent ass-agi, lɛar ass-agi, xedmeɣ akk ccɣel-agi. Atan akk tiyuzaḍ-nni anda sṭalint. Čiču. Ah, xeṣrem timellalin. Ah, tulimt akk les étages-nkent. Bien. Ah, ta tiyuzaḍ, ṣerwant-iyi timellalin. Mi sɛiɣ yiwet tyaziḍt ar ɣur-i tettɣima, tugi. Bon, voilà, ad wen-d-sekneɣ kan akk axxam n Ḥmed Aberkan. Ass azekka, bien sûr, ad d-truḥem, ad ken-id-ɛerḍeɣ akk a Leqbayel. Mi wen-yeɛǧeb, merḥba yes-wen. Voilà, ata un grand jardin, yemleḥ, tranquille, voisinage yelha. Ulac iɛerbuben, ulac inselmen, ulac les KDS, ulac, ata, tagi d igarajen kan, d iṛumyen arkulli, arkulli, akin kif kif. Agi ageryaj kan, après wagi i d-regleɣ, bien sûr. Bɣiɣ ad xedmeɣ même un portail syagi. Atan uxxam n Ḥmed Aberkan ajdid. Voilà, ay atmaten. Mačči d akellex i ken-ttkellixeɣ, mi ad ttɣimaɣ di YouTube, neɣ di Facebook, neɣ di TikTok. Lameɛna, lufan, TikTok, Facebook, amek i s-qqaren akkenni, YouTube, tout ça, ça vous empêche de dépenser de l'argent. Nekkini, les réseaux sociaux m'ont empêché de dépenser mon argent. C'est-à-dire, au lieu ad ttruḥuɣ ɣer les bars, ad ttruḥuɣ ɣer les cafés, ad ttruḥuɣ ɣer les restaurants, ad ttruḥuɣ, ẓriɣ ara, akka akken xeddmen akk n walbeɛḍ, ad qqimeɣ axir, ad qqimeɣ axir di TikTok, ad qqimeɣ axir di Facebook, neɣ deg winat, amek i s-qqaren akka, di lecɣal-agi, les réseaux sociaux, je dépense rien. Aql-i qqimeɣ deg uxxam-iw, ad d-awiɣ taqerɛet n ccrab, ad s-ksleɣ nekk d uqjun-iw, ad nettqeṣṣir, ad nhedder. Je dépense pas. Je dépense 2 euros 99, 3 euros. Ad nettqeṣṣir, ad neqqar guitare, a sidi, au lieu d'aller dans des trucs akk à chaque fois, ṣerref, ṣerref, ṣerref. Iṣurdiyen, ha-ten ad anda llan tura. Bon, je travaille diɣen, ḥadret ad teqqarem, yeɛni ur xdimeɣ ara. Ilaq ad wen-d-iniɣ, aql-i 67 ans, mazal je bosse. Actuellement, je bosse. Xeddmeɣ, ma wen-d-iniɣ xeddmeɣ, xeddmeɣ. Ilaq ula d kunwi akkenni. Ilaq ad txedmem, ad txedmem. Voilà, ad txedmem. En plus, ayagi tettwalim akk akkagi, les plantes-agi, akken nniɣ-awen-t-id déjà, les pépins, les pépins-nwen, ur ten-ṭeggiret ara. Teččiḍ tateffaḥt teɛǧeb-ak, zerriɛa-nni jmeɛ-itt. Teččiḍ taččint teɛǧeb-ak, jmeɛ zerriɛa-nni. Teččiḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, tifirest teɛǧeb-ak, jmeɛ zerriɛa-nni. Ẓẓu-tt, teččiḍ un avocat, ẓẓu-t, wali, wali di YouTube, atan iqwa kullec. Iqwa kullec YouTube, tu peux, YouTube, ad txedmeḍ, ad tissineḍ kullec. Yeshel maḍi. Nekkini, bon, peut-être, il faut avoir la main verte, c'est vrai. Sɛiɣ la main verte. Lameɛna, llant leḥwayeǧ que je réussis pas, mais ttxezzireɣ. Ttxezzireɣ di YouTube, ttxezzireɣ akkagi, ttxezzireɣ, ttxezzireɣ, seqsayeɣ lɣaci. Sɛiɣ des citronniers, par exemple, ur réussin ara, j'ai demandé conseil, fkan-iyi-d conseil, atna ad kmaṣin, ǧuǧǧugen, atna. Ẓara, il faut, voilà, jmeɛ, jmeɛ, ay Aqbayli, jmeɛ, jmeɛ. Jmeɛ-d, jmeɛ-d. Ayen tufiḍ, ayen tufiḍ akka moins cher, aɣ-it-id, i wass azekka tafeḍ, tafeḍ kullec, kullec ad tafeḍ. Han uqjun-inu yesɛa parasol, aqjun yesɛa parasol. Nekkini wellah ma sɛiɣ tasmila di tmurt. Ma sɛiɣ même pas, wellah ma sɛiɣ parasol s usa ruḥ ɣer lebḥer, aqjun ata yesɛa. Ah, c'est un parasol pour le chien. Eh. Voilà, donc tanemmirt-nwen arkulli. Agi c'est la tenue SIAP, win ur nessin ara SIAP-agi. Avec ça, on touche un peu d'argent quand même, hein. La sécurité SIAP, nettaɣ ciṭuḥ usurdi parce que nxeddem deg yiḍ. Xeddmeɣ daɣ d uqjun-i. Yetteddu yid-i meskin. Voilà, ay atmaten, la juste bac ad wen-d-iniɣ kan, smeḥt-iyi mi ɛeṭṭleɣ fell-awen akk ussan-agi ur xeddmeɣ ara les lives, parce que aql-i mecɣuleɣ. Bon, un petit congé quand même, bac akkenni ad déménagiɣ, ay atmaten, ad ɛawdeɣ zzwaǧ, maɛlic. Ad mmteɣ, maɛlic. Ad kecmeɣ lḥebs, maɛlic. Ur ẓriɣ ara, mais déménagement. Axaṭer axxam-nni ǧǧiɣ di Antakit, ilaq ad t-reqqɛeɣ. Amek akken-nni? Ayen tesserwteḍ deg-s ad d-iban. Ha? Ha-t-an. Ba, ha-t-an ay atmaten. Ha-t-an annect-agi i kunwi a Leqbayel akk-nni. Ttmenniɣ-awen akk ad tǧuǧgem akkagi. Ad tuɣalem akk akka. Am teḥdayin, am arrac, am temɣarin, am yemɣaren, akk Iqbayliyen, ad tǧuǧgem akk akkagi, ad tefriwsem akk ciṭuḥ, ad d-takim, ad d-takim. Wacu ad ken-isɣeflen, wacu ad ken-ikelxen, ur ken-ttkellixen yinselmen, Ddunya laxira, laxira, ulac laxira. Ddunya, ddunya, ddunit i d ṣṣeḥ. C'est la vie i d ṣṣeḥ. Ddunit ilaq ad tɛicem, ilaq ad tezhum. Atan uxxam n Ḥmed Aberkan ihi. Merḥba yes-wen akk a Leqbayel. Ad wen-d-fkeɣ l'adresse, ma xedmeɣ imensi. Win yebɣan ad d-iruḥ. Wagi akk ad ččareɣ ṭṭwabel. Ad nexdem, d acu? Mačči d izgaren ara d-zluɣ. Ay inselmen, ttruḥut ara. Nekkini ad d-awiɣ le porc. Ad d-awiɣ le porc. Win yebɣan ad d-iruḥ, ur ttawiɣ ara akraren, nekk mačči d aɛrab. Aql-i di Fransa, ad d-awiɣ le porc. Ad d-awiɣ iḥellufen. Ad xedmeɣ la grillade d iḥellufen dagi. Win yebɣan ad d-iruḥ ad yečč, merḥba yes. Ma d win yellan d ineslem, a gma, leɛnaya-k, c'est pas la peine akk ad tqerrbeḍ ar lǧiha-inu. Ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ad tkecmeḍ ǧahennama neɣ lǧennet, ça m'est égal, je m'en fiche. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. La tettwalim acu iḍerrun akk diɣen takit. D-iniɣ kan diɣ yiwet lḥaǧa, ur ilaq ara s-ttuɣ, Lwennas Meɛtub, mazal-it ṣṣut-ines yettbeɛziq, mazal nḥemmel-it, mazal nettxemmim fell-as, mazal nesmeḥsis i tuɣac-is ar ass-a n wussan. Tanemmirt ay Iqbayliyen, anda ma tellam, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Smeḥt-iyi kan, puisque ɣabeɣ ussan-agi à cause du déménagement. Voilà. Je suis en train de déménager. Ma zedɣeɣ deg uxxam pendant, imagine-toi, 2019, i lliɣ deg uxxam-nni, armi 2025, illa, illa, ha, ruḥ tura, wet-as ad tekker. Ruḥ rfed-d akk ayen tesɛiḍ dinna, u yerna ma tesɛuḍ arraw-ik diɣen, des fois, imagine-toi l'année scolaire, yesɛa taxxamt, ad déménager. La, widak sehlen, mais déménagement n uxxam-ik d warraw-ik, lɛar iwɛer mliḥ. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad d-nuɣal, ad nettqeṣṣir. Mazal kan ur ssineɣ ara akk amkan-agi, ur ẓriɣ ara comment ça va se passer. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Allez, on y va. Hop.